mna noSathana sikwi-equal status. USathana sisidalwa namsisi. Sidaliwe sobabili. Singumsebenzi wezandla zikabani? SikaThixo. USathana bese ezulwini wagqoka. So uphumile mna ndisaya. Khona into common ukuthi ngesizulu. Senthi uba mna ndisaya yena segqoki. Usolapha Yezeko njengoba laba phambi kwenu nje ndingumfundisi othanjisiweyo ne noSathana naye uthanjisiwe waye uyikherobi ethanjisiweyo egqubuthelayo qha ngoku umahluko mna ndithanjiswe through the arrangements of the church yena wathanjiswa uThixo. Ifunde kwi-institutions zelilizwe. Kakhangela kasifunda ngoThixo uduye napha kwiSigiriki neseHebhere uyofunda o-alpha beta gamma epsilon jonga ngalo lonke lo xesha uzama uphanda ngoThixo. USathana wayesima phambi koThixo akadinga iSigiriki neseHebhere. Kangaba wagraduate kwiiyunivesithi zasezulwini. Kangaba ndiyamfuna umfundiso noma noSathana ngokumazi uThixo akakho. Akakazalwa and akawubasazalwa. Indoda inye enokuma ishumele ngoThixo abantu baphambane beme ngcu nguSathana. Because he was a covering cherub. Ebesithi uThixo xehlele etronini. Zisiza ingelosi. Hayi, zisiza ingelosi. Ngelosi izokuma ikwaya phambi koThixo Thixo ehlele etronini eme phambi kwayo uLucifer before the fall ebesithi akuma phambi kwayo uLucifer ikholelwe xa ndisithi kuwe imelodika yayingekho xa kuthathwa ikhi ikhimoso uyicofa kwinansi kezifo uLucifer wayephuma iparts ezi-4 ngexesha elinye wayecula ngathi unokhokho abane wayekhupha isoprano icontralto itena nebase ngexesha elinye ibisithi yawugqiba ummemelela ikwayara yasezulwini uhlokome in the rings of heaven emveni koko abethi iyuthe ajika jonge kulo ngena kuphazana abethe few steps forward march kunyuka inkungu yobuqaqawu izokumambathisa ibinguyo besima phambi koThixo ajongane noThixo akakabikho umfundisi ojongana noThixo uSathana yena asekho abantu